Yalo, ohandi mu popifa ovaholi velaka lOshiwambo novalanduli novapwilikini vomambo a yoolokeni Shimoneni Moses. Yalo, nonena onde uya vali apa ndi mu etele embo ile ehokololo lembo lipe lipe li li koshi yoshipalanyole Likulya ihali ku koya. Likulya vati ihali ku koya nee. Hmm. Peni ixuna shili opo. Pena novanhu vamwe ndishi hashi dulika ngoo tu kale tuli mounyuni hatu mwenya nawa ndee hatu dimbwa eke filufilu kutya kunyuni okuna eso. Uneso. Ya, apa ngoo nee opena ngoo nee ehokololo ngoo nee lihatu kala nalo she hatu ke lipwikina nawa nawa. Ya, ehokololo eli lili koshi yoshipalanyole likulya ihali ku koya. Nokuhamana po efimbo natu yeni nado. Enenekelindjovo. Hano wonale eshi ta ti likulya ihali ku koya. Ye omupopi umwe ota ti, Oufi ihau linangele. Oikwashike naanaa tai popiwa? Ye omupopi umwe ota kupike ko ta ti, Eso oli li komutengi. Nosho nasho osha hala naanaa okutya vali ngahelipi? Omapopyo aeshe aa otashi dulika a nyama keendjovo dembo laDeuteronomia, ekapiteli 30 ovelise yo15 oyo tai ti, Tala, onena tuu eli onda tula omupya nelao nosho yo omwenyo nefyo meendjila doye, yo tai tuwa vali epepe kovelise 19 b hano tai ti, Hoololeni hano omwenyo, mu shiive okukala nomwenyo, nye nomaludalo eni. Osheshi ngeenge nena otwa kala tu hole Omwene Kalunga komesho yoinima aishe, nena otu na okupwilikina kondaka yaye mokati keendaka adishe dounyuni ou nokukanyatela muye. Osheshi osho ngaha oukalimwenyo wetu noule womafiku etu otaa kala nokuhapupala ngaashi naana taku tiwa ya fimaneka xo nonyoko opo u kale u na elao nomwenyo ule kombada yedu. Oto dulu ashike okufimaneka ngeenge u na shike etilokalunga. Otaku tiwa nee ngeenge osho nee hatu ningi osho ngaho, osheshi osho ngaha oukalimwenyo wetu noule womafiku etu otaa kala nokuhapupala. Natu ye komesho. Okambo aka onde ka nyolela ovakwambada yedu, ndele unene ounona novanyanyamaulu ovo unene ookadenga. Hano etumwalaka eli pauyadi walo nosho yo oihopaenenwa yalo nai kale yo Kamana Kandongo, Kombada yeenghalamwenyo detweni ovanyanyamaulu, ovaundjuka ile ounona shaashi oshe tu li eengudi dokomongula. Hano uhena mutanda kuna ngobe, ye vati uhena maona kuna ilya. Shikwao onda hala okudenga omufindo nokudimbulukifa aveshe kutya wa popiwa ihokolo Hano eshi otashi ti otwa pumbwa okulikaleka kokule nokuninga oinima ii opo ashike exulilo letu li kale tali hokwifa ovanhu okupwilikina. Ovanhu vamwe ngeenge nena itatu lialuluka, eendjokonona detu otadi ka kala dii unene, do vali odile unene noda nodi nodi lengifa shaashi oilonga ye ei hatu longo inai wapala. Hano nandi tye ashike inai wapala koshipala shaKalunga no ififa ohoni. Fiku limwe nafye vene itatu. hale ilo inatu hala oku i uda tai hokololwa. Mhm. Omolwa okuhelipangela kwetu nomolwa ounyengwi womadiladilo etu, osho u wete, oufiku nomutenya ohatu kundana eenghundana dii noditilifa, unene tuu oludalo letu olo li li tali piyaanekwa keputuko nokexumokomesho la etwa la eta opo tu ye po opo tu teye po eenghedi detu nomifyuululwakalo detu doshilaule. Otwa tambula eenghedi dihe fi detu ovalaule, hano eenghedi dovatilyane. Eshi otashi pwatula omitwe oshe eshi oh, mbili eshi tashi pwatula omitwe osheshi ashike nokutya hamunona vali hamukulunhu aveshe oku va katya ova nwamo mokambao kokuninga oimbuluma. Vakulunhu vange, edi ondi wete inau kukutila ngaho manga natango nokuvyulwa, hano natu alukeni mo mondomwi yefyo ndele hatu lialulukeni. Natu uyeni monghalelo yetu ikulu ndele hatu tula eexungi di ye moilonga, opo ounona va shishilikwe shili manga ve li vashona. Ngeenge itatu shi tula moilonga, oinima oshinima osho osho ngaho tashi kala odjo inene yoimbuluma. Ya omadipaafano, omanyonauko omomitwe, ominyeka nomi nomikalo adishe dokulikongela omaliko momikalo dii. Shaashi omaliko paife oo omaninga manyenye, nouwa owa ninga owii, ofimbo owii wa talika ko wa fa oo ouwa. Ashike opela yokuhakula omukifi ou, otwa pumbwa ashike tu kufe ko eenghaku keemhadi ndele Atushe hatu efa po aishe ei ii. Alo, Benene kelindjovo nee. Moshikando tashi ya, omupwilikini ino pitililwa po. Ino pitililwa po ketukulwa lotete eshi hatu ka hovela. Tati oinima iwa ihai kalelele. Ihai kalelele. No, otai ka aluka diva. Ya, ndi ku etele ngoo nee etukulwa lotete, ove u ude kutya embo eli loovene naanaa likulya ihali ku koya. Otali popi naanaa kombinga yashike. Iyaloo, tangi tangi, natu halipo nawa vaholike.